Арахь диканехь, вонехь вовшахкхеташ, Нохчийчохь иштта вевзина ву. Гергарло совдалар нисделира и Ахьмад-Хьаьжин уллехь волчу хенахь, цуьнан накъостхо цуьнан букъа тӀехь а хӀоттийна. Со вице-премьер вара, и балха гӀерташ вацара оцу хенахь. Делахь, цуьнан помощник санна, эр ду-кх вай, тхо мичча доьлхуш хилчи, мичча даьхкина хилчи, гулам белахь а, оцу юкъахь дакъа хуьлуш, юкъахь хуьлуш вара-кх и волчу хенахь. 2000 годехь Ахьмад-Хьаьжа волчохь вовзар нисделла сан цуьнца. Ахьмад-Хьаьжа цу заманчохь, Ахьмад-Хьаьжина уллехь хила хьакъ долуш стаг вара, хӀунда аьлча цо деш долу къамелаца а, цунна луш йолуш йолу цхьацца порученеш сайна гича, хезча, хиира суна, иза оцу хӀусамехь догӀуна, тешам болуш, хӀун ала йиш йолуш стаг вуй хиира суна. Иза ара а ваьлла дӀавахча, цунна Ӏаламате чӀогӀа, Ӏаламате чӀогӀа дика, но оьрсийн маттахь характеристика догӀуна елара Айманис, Айман Несимис елара. Курчалойский кӀоштехь вевзина суна иза, Хоса-Юьртахь иштта цхьаьна дистхилар хилла тхан. Ахьмад-Хьаьжа дийна волуш, Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжа волчу цхьаьна вовшахкхетта цӀахь, хӀусамехь вевзина. Юха цул тӀаьхьа балхаца хьавогӀуш, дӀавоьдуш, вовшах детталар нисделла. ХӀетахь и балхахь а вацара, даржехь а вацара. Тхо долчу спортивный клуб аьлла кхоьллина цхьа меттиг яра тхан. Иштта цигахь Рамзан Ахматович шена гергара верг, вевзарг, шена уллера накъостий тӀе а хьа а гулбеш, шайн балхах лаьцна, муха хӀун дан деза, иштта вовшах дага а буьйлуш меттиг яра. Масийтта тӀом болчу хенахь, кӀелхьарбаха безаш дуккха нах болчу хенахь дуьйна, даимна ша кхо а ца веш, хьалха а ваьлла, гӀийлачун, мискачун дог оьцуш, шен далуччул гӀо лоцуш хьавеана ву. Специалист, там, художник, поэт, суна ца хетарехь, кхин ца хилла чӀогӀа. Шен метта кхаьчча ву-кх и болх, суна ца хетарехь, вечу дуьйна дац, дорожник хила веза аьлла. 99-й годехь тхуна тӀе вогӀуш башха стаг вацара. Тхоьга салам дала ваьхьаш стаг вацара. Именно Абубакар, и санна ши-кхо накъост вара тхуна тӀе вогӀуш, вайга салам дала, тхо могуш-паргӀат хатта, Ахьмад-Хьаьжа тӀе вогӀуш оцу хенахь. ТӀаккха именно тӀе а вогӀуш, шен долуш долу накъосталла деш, хӀорчча дӀахӀоьттина хилла ву-кх оцу хенахь. Цуьнан деда Хьусайн вевзинчу нахана хуур ду цуьнан бух, цуьнан орам. Ерг кхиар, верг и вовшахветтар Хьусайн моллегахь дара. Цо нахаца болу лерам, махкаца болу лерам, безам, адамаш ларар, адамаш дезар, цаьрца ваза хаар, ша беш болчу балха тӀе хьанал хила хаар. 99-й годехь гергарло лелош вовза волавелла суна, хӀо вай къоман де бала беанчу хенахь. Дала декъал войла вай хьалхара президент, Россин турпалхо волу Ахьмад-Хьаьжа Кадыровс. ХӀара некъ шена тӀе а лаьцна, хӀо къоман хьалха а ваьлла, хӀара балех къам доккхур ду ша араваьллачу хенахь, Ахьмад-Хьаьжин юххера хӀоьттина, цуьнан юххера уггар хьалха болу накъостех цхьа накъост вара Абубакар. Некъ воьдучо бен кхачош бац олуш кица ду вай къоман. Иштта гӀуллакх дац дечо бен кхачо йиш йолуш. ГӀиллакхашца доьзначу гӀуллакхаша а, дечу гӀуллакхех шайн дахар дина къахьоьгучу адамаша денна а хазбеш бу вай мохк. Шен Ӏалашо тӀом сацор хӀоттийна ца Ӏаш, тӀеман лар кху махкара яйа араваьллачу Ахьмад-Хьаьжас шен дахар дӀаделира кху дийне нохчийн къам кхачо. Иза шен Ӏалашоне кхача кхечира. Шен кхин дӀаболу сирла сатийсамаш кхочушбар цо шен кӀантана, Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна тӀе а делира. ТӀаккха Рамзанна дика хаьа шен къоман гӀуллакх дан накъостий, шена гӀоьнчий гулбан. Ишттачех цхьаъ ву Нохчийн Республикехь дика вевзаш волу юкъараллин гӀуллакхдархо, Нохчийн Республикан правительстван председателан заместитель, Нохчийн Республикин автомобильни некъийн министр Тумхаджиев Абубакар. Ахьмад-Хьаьжех лаьцна долчу хӀуманна, муьлххачу хӀуманна тӀехь хьо цуьнца вахи, ахь цуьнга ладоьгӀчи, да, действительно, аьлла, хьан цуьнга цхьа а сомнение, цхьа а дош лоьхна, хӀара иштта ма дац аьлла, ца кхоллалора-кх хьан ду. Ахьмад-Хьаьжа шех, ша хьалаьцнарг хӀун ду хууш, ша лелош дерг хӀун ду хууш, шен къоман бала а болуш, ас цуьнга Ӏаламат дукха ладегӀа, дукха ладегӀа, цо дуьйцу цхьацца хӀуманаш дуьйна. ХӀетахь иштта ца хаьара, хӀинца хаьа дуьйна тӀаккха. кхин ойла яцара цунна республика, хаззина, кечйина, дӀахӀоттор яра ша. Бакъдерг аьлча, эс тӀе кхача, шен Делан кхел лелла хилла, и ца нисделла, но тем не менее, тӀаккха и цуьнан лаам, цунна дан лиънарг, Делан къинхетам цуьнан кӀанта кхочушде делли. ТӀаккха со а, кхиберш эцу тӀехь мелла а дакъа лаца гӀерташ накъостий хилла, хила гӀертина, хиллехь, ца хиллехь, во всяком случае, хила гӀертина, тахана хила гӀерташ дохкуш ду, со эцунах воккха а ву тахана, вайна тӀедеанарг тӀедеана даьлла, юха хӀара меттахӀоттош, хӀара денъеш ву, декъаш ву со хиларна, со тахана цунах воккха ву. Мохк кхиоран коьрта гӀортор некъаш ду, тӀайш ду. Ткъа вайн махкахь и гӀортор шен гӀортор бохучу цӀарера дӀа а яьлла, коьрта агӀо, коьрта къилба мехкан сурт я силлачу суьртан масала хила дисина аьлла хета хӀоранна. Некъ хӀун ю хьуна аьлча, дахаран, хӀо вайн дегӀехь цӀий лела пхенаш, артереш санна, вайн дахар шена чухула лелаш долуш долу пхенаш ду-кх и некъаш. И некъаш дика хилча, дахар-дахкар атта хуьлу. И некъаш дика хилча, хьуш йолуш йолу хӀума ширъялар доцуш, тишъялар доцуш, ша хьучу метте дӀакхачар хуьлу. Некъахь йохар доцуш дӀакхачар хуьлу. И некъаш дика хилча, цомгуниг больнице вигарехь, сихо оьшучу меттехь, сихо йина и дӀакхачадар хуьлу. Оцу некъаца пайда оьцуш, Делан Ӏалам мел ду, халкъ мел ду. И некъаш бинчу нахана, и некъаш байтинчунна Делера ял хуьлуш лаьттар йолуш ду. Цара беш болуш болу болх, имма шайна дуьненан даьхнина бахамана болх бара церан и, царна-м алапа лора алар хаьа, иза делла Ӏаш вац и Дела. Халкъалахь «хайрун-нас ман анфаӀан-нас» аьлла элчан хьадис ду. Халкъалахь диканиг халкъана пайде верг ву аьлла. Тахана халкъана пайде ваьлла Абу-Бакар. Паччахь цунна реза вуйла а хаьа массарна, хӀунда паччахь муха хӀунда ву реза? Цо аьлларг дика а до дера, леррина а до дера, юха-юха цуьнга баха а ца деза дера. Аьтто буй, баций ца бохуш, стагана шена лууш ду, шен болх безаш ву Абу-Бакар. Шен болх безаш ву, и болх боьзуьйтуш ву, барам чот йоцуш хала болх ма буй цуьннаг. Шина тӀамах чекхъяьлла ткъа шарахь Ӏедал доцуш лаьттина йолу республикехь тахана некъийн хьал оцу бараме хьадало, онда доьналла, онда и болх безаш, онда шена тӀедиллина гӀуллакх кхочушдан лууш хила везаш ву стаг. Абу-Бакар царах цхьаъ ву. Ялх шо сов хан ю Нохчийн Республикин некъийн департаментах министерство йина. Цу йоцчу хенахь хийцаделла вайн махкарчу некъийн сурт, керла дехкина некъаш, хилларш тодина, цкъа а хир дац моьттинчохь керла хаза тӀайш дохкуш ярташ, кӀотарш, гӀаланаш вовшахтийсина. В 2008 году Рамзан Ахматовича министерство хила еза кхунах аьлла, иштта болх хӀума алсамъярехь дуьйна дуккха белхаш бина вай аьлла, по показателям кхетахойх дуьйна болх дика бийр бац те, кхин болх тӀекхетар бац те аьлла, иза преобразовали Министерство автомобильных дорог. Иза тахана министерство йолуш хьадогӀуш ду-кх вай. Еш йолу терго алсам мел лелий хӀора дийнахь, по сути, стаг ша болх беш хьавогӀуш хилча, хӀора дийнахь керлачу хӀуманна тӀе кхача гӀерташ, тӀаккха шех ледарло яларна кхоьруш, деш дерг алсам дан гӀерташ, хьаван везаш ву аьлла хета суна. ТӀаккха оха бечу балха тӀехь тахана, тхан дӀадоьллучу хенахь, можно сказать, 10-15 тысяч тонн асфальт я аьтту боцуш хьал дара-кх автодорехь, тӀаккха техника а яцара, ша йолуш йолу техника, йолуш йолу хӀума йохийнера, тӀаккха ерг бараш практически йохийнера, само здание догӀу цхьана частный хилла дом чохь, здание яра, специалисташ бацара, тӀаккха проекташ Нальчикехь, Дагестанехь цхьацца дӀасакхуьйсуш, иштта еш, ну, иштта тишо хьал дара. Ну, тӀаккха Рамзан Ахматовича дика тхуна бакъдерг аьлча, поддержка а йина, тахана шен хаза йоккха дуьйна здание ю, тӀаккха шен лаборатори ю, шен проектный институт ю, тӀаккха эс проектный институтехь Ӏама а бина, более 40, можно сказать, дуьйна шен белхалой Ӏама а бина, вай бабочка болу белхалой дуьйна тӀекхуьуш бу, тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье дуьйна именно цу чохь тӀаккха билгалваьлларг кхуза хьавалавой, иштта мелла а тӀе белхалой кхио гӀерташ дохкуш ду. И министр хӀоттучу заман чохьа, тӀом дӀабаьлла зама, уггар коьртаниг, там, для развития, для нахана гӀо атталла некъ дика ца хилча, хи ца хилча, газ ца хилча, экономикана хала ма дайца. Айхьа Москва дӀадахана тхо, Дела Ӏабдалла, цхьа хӀун далур дара те шарам, вай доьгӀна некъаш хьаьжча, ма чӀогӀа дика хьал дацара аьлла. Ю эцна дӀа меттахваьлла, цу цхьана кӀирнах ваха везаш ву тӀевоьдуш, эцна и доглаш эцна хьайзан ца хиларе, хир долуш дацара, оха цу периодехь, 2008 год, седьмой год Ӏадера программа тӀевоьдуш, кечъеш. Почти 8 миллиардов программа йира цунах, дорожная программа отрасль развития. Цунах дика вайн ма хаьара республикехь. И ахча хилар тера, от объёмов финансирования дика некъаш дерг, тӀайнаш дерг, дуккха болх бира. Юха цо дика материально-технический база подтянуть йира. Тхойша Москва вахана волуш, ша йолу волевой настрой Абубакаре яра цигахь хилларг. И къар ца луш. ТӀаккха тӀаьххьара дукха кабинет шо лелла тхойша, йоккха истори яра и йийца вецчам. ТӀаьххьара тхо курьер деш волу Костин бохуш цхьа накъост вара цигахь, иза а эцна тхо департамент финансирования куьйгалхо волчу чу дахана тхо, тхо чу дигначу оцу Костинс боху цуьнга гӀазкхийн маттахь, шен гӀазкхи вара, шен: «Вот вам привёл чеченцев, они от нас никак не могут отстать. Ради Бога, сделай так, чтобы я от них освободился». Так, а что им надо было? Да вот принесли программу на 10 миллиардов, хотят, чтобы я утвердил. Вела хьаьжна цо аьлла: «Раз не отстают, подпиши, пускай они уезжают», аьлла. С юмором аьлла дара, и бегаш беш алар. Делахь, и бахьана долуш, 8 миллиард на отрасль чекхдаьккхина цӀа веара Цой Абубакар. Тумхаджиев Абубакара тахана куьйгалдеш йолу министерство вайн республикехь уггар тоьллачех йолу цхьаъ лоруш ю. Вайн мехкан куьйгалхочо массуьйттаза билгалбаьккхина церан машенийн некъаш, тӀайш дарехь некъашдархоша беш болу болх. Цу боккхачу балхахь доккха долу дакъа Абубакаре куьйгаллина кхочу. У кого есть там показатели лучше, это там вайн министерство там автомобильных дорог и комитет там по малому бизнесу, вот, цаьршинна лучшие показатели там, они уже вышли, да, там, в внутреннем рынке там, ара Минавтодор там, ещё строительная организация, что он уже там, они выигрывают тендера, да, сказать, там, ну, уже начали работать, там. Это говорит о том, что человек, ну, он действительно болеет душой, ну, когда, за свою работу, когда он, за предприятие, да, сказать. Душа радуется, когда мы проезжаем по территории Чеченской Республики. Кхиболу къаьмнашка нах баьхкичий, и цара хӀокхуьнца проехать дича, делахь, ма некъаш хаза ду шу, ма хаза ду шу долчу аьлча, ну, гордость бывает за республику и за наши дороги. ХӀунда эц балха тӀехь шен болх бан хууш, и белха сий-пусар деш, и болх беза а безаш волу стаг балха тӀе хӀоттийна хилча, цуьнан тӀаккха кхиамаш хила болх дӀа а боьду. Иштта цара хӀокху Абубакара, цундела с душой относится к своей работе. Шена тӀедиллина декхар вай главано цо полностью кхочушдо. ХӀунда аьлча вай цо дешна тӀайнаш гина вайна. Мел халчохь цо шен елла поручени чекхдаьлла ду олий, чекхйоккхий доклад до цо. ХӀунда иза, я считаю, что человек на своём месте. Вечахьан оха цӀанца хир дарий та, вай строительнашна хир дуй та, уж федеральная целевой программа защищать бахнача Москва. Вы не в состоянии будете такие объёмы делать, бохуш. Вы уже из одних из крупнейших объектов, ин Гудермес-Виноградное, почти 30 километров дороги, Гудермес-Азамат-Юрт, Новогрозный-Курчулой-Мескер-Юрт. Это реконструкция, это вуно чӀогӀа любой хен, Патрушев вин. Секретарь Совбеза ОДКП баьхкинчу цаьрга гайнарх цу аэропортера, вы посмотрите на дорогу, по какой дороге мы едем. Это для нас, для нашего министерства, это гордость, хӀунда аьлча, ишкигал худ шу хьалха вал тога дайтар. КхидӀа цхьа хӀинца оха дина долу Терек тӀе волу ши тӀе Хангиш-Юртари, Червлённыйри. Это можно было, былые времена специалистов приглашать с Омска, с Москвы, и несколько лет идти эти стройки. Вай да дина, дайта хьалхавала. Абубакару Дала цунна аьтту бойла, Дала тхуна эшам бойла, Дала доьналла бойла. И беллой дуьйна ша хӀотт-хӀоттийначохь, ша хӀотт-хӀоттийначо шена тӀедиллина декхар кхочушдеш, цара и къахьоьгуш ца хилча, цара шаьш йолу меттиг ледара юьтуш хилча, болх дӀагӀур бацара, беллой Делан къинхетам, Ӏаламат чӀогӀа дика беллой бу, шайн болх бевзаш бу, безаш бу, бан хууш бу. Цундела мелла дӀадуьйладалар хӀинца цкъа йоьхьиг гӀо яц, кхин тӀаьхьа дено-дено талур ю аьлла хета тхуна. Некъийн департаментах министерство яр вайн мехкан куьйгалхочун цаьрга болу тешам совбалар дар дукхахдолчунна. И тешам шайх дӀасабалийта, шайна тӀедиллина долу гӀуллакх кхочушдарал совнах, кхин а тӀех кхочушдан лаар дара Абубакара, цигарчу цуьнан накъосташа бина болу, тахана беш болу болх. ХӀара ГУДП-1 ю, тхо хӀокхе дӀадуьйлучу хенахь, и тӀом дӀа а баьлла, кхин чудаха меттиг йоцуш, хӀума а доцуш, цхьа нехан квартирехь дара дуьххьара. Юха цхьа вагончик а эцна, хӀокху керта вагончик дӀа а хӀоттийна, оцу вагончик чохь дара тхо болх беш. Юха иштта хӀара Тумхаджиев Абубакар веанчу хенахь хӀокхо накъосталла а дина, хӀара дика тӀах аьлла хьовза а хьаьвсина, хӀара керта дӀа а цӀанйина. ХӀокху кертахь 21 вагончик яра, уьш ерриге а яьгга тӀамо йохийна яра, ерриге а и егги дӀа а цӀанъяйтина. Хаза тхуна хӀинца шуна ма-гарра хӀара керт йина. ХӀокху кертахь хӀинца шуна а хӀара гуш ю, болх бан аьтта а ду, хаза а ду, Ӏуьйранна балха дог а догӀу, хьалха вагончик йолчу хенахь балха даьхкича оцу чу ца тарлора, арахь шийла хилча, бӀаьста йогӀу йолчу хенахь оцу чохь ца магара. ХӀинца хӀара Абубакар веачхьана хӀокхо хӀара гӀишло а яйтина, хӀинца белхалой хазахеташ хьа а богӀу, болх бан дог а догӀу. Советский Союз волчу хенахь цхьа знак качества яра хӀоттучу дикачу хӀуманна. Иштта Абубакарс деш долу некъаш знак качества хӀотто мегар долуш некъаш ду аьлла хета суна. Цо деш долу тӀайнаш, инзаре даккхий тӀайнаш ду. Кхечу хенахь йоккха хан, дукха хан езара иштта тӀай дан. Де-буьйса а доцуш ара а ваьлла. Абубакарс, цуьнан уллерчу балхалоша беш болу болх вайн массарна гуш бу. Цундела и тӀай дилари, и некъ билари чӀогӀа мелехь ду олуш дара хьалха тхан дайша. Суна дуьйцуш хезна-кх, и уггар мелехь лоруш ду тӀай дилари, некъ билари. Цундела и Абубакар дика стаг хиларна, и ийман долуш хиларна, и гӀиллакхе хиларна, и оьздангалла хиларна, и адамийн дог кхеташ, адамалла шеца дуккха а йолуш и хиларна, Дала нисбина хир бу цунна и болх, и некъаш дари, и тӀай дари цуьнан йиш хилар, и къематдийнахь цунна пайденна хилар, Дала цхьа нисдина. Иштта Дала везна стаг ву, Дала хьавалош, Дала Ӏалаш войла везан Дела воккхунна. Абубакара цӀий дуккха белхаш бар нисделла сан цхьацца белхаш тӀехь. Вай республика восстановить деш тӀехь. Гудермес восстановить деш хьайна, Шелковска восстановить деш, Аргун восстановить деш, гӀали чохь, ну, Сунженский район, ну, республика дуккха восстановление тӀехь. Цхьаьна белхаш бар нисделла, цхьаьна жоп луш долу белхаш тӀехь нисделла. Абубакара кхочушберг, муьлхха восстановление ечу хенахь, городахь, районехь, уггар хала участок хуьлу, хӀунда аьлча елла срок массарна а цхьатера хуьлу, Абубакар тӀаьххьара вала везаш ву, вуьйш бойлучул тӀаьхьа вола а велла. Некъаш тӀехь благоустроить дара, вокху боккха болх бу. Тахана Абубакарс хӀокху республике волуш араваьлла, дӀасахьожуш хатталуш волчу стагана, цо мел болх бина, цо муха болх бина гуш бу. Вай махкара некъаш дика хилар, оьшучохь дика тӀайш хилар, иза уггар хьалха вай бахархошна, Ӏедална шайн гӀуллакхаш сиха дан аьтто барал совнах, деношкахь кхиъна ца Ӏаш, сахьташкахь кхуьуш, хазлуш схьайогӀуш йолу вай республикин накъосталла дара, цу гӀуллакх тӀехь сихо ярна церан аьтто хилийтар дара. Тхуна автодорана в первую очередь Рамзан Ахматовича дина долу гӀо-накъосталлица скачок я цхьана долчу тӀегӀан тӀера вукху тӀе довла тхуна цу тӀехь чӀогӀа хала хир долуш дара, хӀунда аьлча федеральный центр хьуна хьаделла долу даьхний, и цхьа дала заинтересован бац, ахь даьккхинарг, хьо тӀаьхьаваьлларг, хьо къар ца велларг, тӀаккха хьо дӀавоьдуш волчу метте а дуьйна, хьан по статусу хьоьгахь зим статус хилча чу ваха атта хуьлу, дийца атта хуьлу, тӀаккха хьо поддержать веш вуй хилча, хьо паччахьна везаш вуй хиъча дуьйна, хьан некъашца бала буй хиъча, цигахь болчеран хьуна гӀо дан дог догӀу. ТӀаккха действительно, тахана тхан отраслехь Росавтодоре вахча, Минтрансе вахча, цигарнаш хьабаьхкича, некъаца долу хӀума в первую очередь приоритетное направление лаьцна воьдуш ву Нохчийчуьра паччахь дӀа. Действительно, цунна гӀо дан деза дуьйна аьлла дог-ойла цо ша кхоллаялийтина ю. Некъ, тӀайш бовш долуш хилча, шера хилча оьшуш йолу хӀума дӀасаьхьаран гӀуллакх сиха кхочуш хилар бахьана долуш дуккха а къахьегар чохь дуьсу. Ткъа цу гӀуллакхо тахана кхуьуш йолчу вайн республикин экономикина накъосталла дарал совнах вайн бахархошна дӀасабаха аьтто бо. На любые случаи реагировать ваьлла хуьлу тхуна, значит, некъаш дика хилча, мы можем моментально попасть туда, где проходят какие-то ситуации. Это для того, чтобы нам оперативно находиться на том месте, где проходит какое-то ЧП или какая-то ситуация, для нас это имеет огромное значение, для сотрудников правоохранительных органов. Он во всём нам помогает. Элементарный случай, это мой коллега позвонил, значит, шен Ханкалахь, шен беллой бар, цига цхьа дорожка асфальт билийтар хилла дацара, Абубакар элира, делахь, цуьнан чӀогӀа йогӀу хилар, хӀунда аьлча догӀуга волу, цо телефон тоьхна хета соьга, накъосталла дойла хир дара. А хӀун дуьйцу, хир ду дера аьлла. В этот же день нах бахийтина, накъосталла дира цо. Ну, иштта хӀумаш, ай, вот таких вещей очень много. Тахана тхайн хӀокху балха тӀехь дуккха а меттигаш Ӏоттало тхуна, цуьнга трактор ян езаш Ӏоттало, бульдозер яха езаш Ӏоттало, для перевозки тхайн цхьацца транспорт гори дӀайига еш, иза тралаш езаш меттиг Ӏоттало, Дела ваздора. Цуьнга дӀааьлла долу хӀуманна тӀехь ша хӀан-хӀа ала а молуш, мосхана йиш ма ца хуьлий, лоьма, цхьа а къамел дац хьуна, кхана хӀокху хенахь ахь аьллачхьана, и аьлла долу хӀокху хенахь 12 часов цо аьллехь, 12 часов хьо дӀавахча хьоьга хьоьжуш Ӏаш стаг хир ву. Тхуна бизинчаьрначул отрасли здравоохранения массарна а тӀе тидам боьду, хӀунда аьлча тхан мел генахь йолу, аренца ерг, ламанца йолу юьртара цомгуш стаг хьавало везаш хилча, я цомгуш стагана тӀе по санавиации лоьраш дӀабига безаш хилча, и некъ ца хилча, дан хӀума ца хуьлу, и дорожное хозяйство, и некъаш бахьана долуш, тхуна цунах боккха аьтту хилла. И гӀуллакхаш дара некъийн министерстверчу белхалошна уггар хьалха вайн мехкан куьйгалхочо тӀедехкинарш. Вайн некъаш 6 шо хьалха муха дара хууш ду вайна, цхьаммо дийца ца оьшу, ткъа тахана ахь тӀедиллинчу стакийчуьра хи а ца Ӏийна машенахь хьо дӀасавоьдуш. Вайн республикехь дина керла некъаш талла вай таро хир ю хӀокху стаки чу хи а доьттина, стака капот тӀе хӀоттийна. Вай скорость меллиша яьккхина дӀадоьлхуш ду, гуш ма-хиллара, вай хи ша ма-хиллара лаьтташ ду. ХӀинца мелла скорость тӀетухур ю вай. Цигара схьа вай бинарг нийса 5 километр некъ бу, гуш ма-хиллара, вай стаки чуьра хи меттах ца даьлла хӀинца. Цо стенна тоьшалла до аьлча, вай республикехь дина керла некъаш хила ма-дезара кхачам болуш нийса шера а хилар ду. Дика дина некъаш къамел доцуш охьадо муьлхха а регион кхиорехь. Вай массарна а дукха дика дагадогӀу 5 шо хьалха вай республикехь хилла некъаш муха дара, гуш ду уьш тахана муха ду. Уггар коьрта республикехь долу некъаш кхечу регионашкахьчул эшна хетте дац, мелха а дуккха гӀолехь ду. Иза вай ваьшна гуш ду, иштта республике бохучу хьешан гуш билгалдоккхуш ду. Цхьана шара чохь 74, 11 шарахь 57-40 регионна ах пачхьалкх чекхдолу тхо дуьйладелла. И цхьана регионехь Нохчийчохь санна некъаш тхуна гина бац цхьана меттехь. Уьш дика хилча, уьш шуьйра хилча, сан цецвала меттиг яц, хӀунда аьлча Абубакар балха воьдучу хенахь, Рамзан дӀаволавеллачу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа тӀом саций, хьалхара вай президент, пачхьалкх кхолла чӀагӀъян Рамзан цуьнан некъа тӀе дӀаволавеллачу хенахь, вай некъаш вай муха дара хаьа. ТӀе бомбанаш йиттина, танканаш йиттина, совет Ӏедал доьхначхьана куьг Ӏотта меттиг ца йисна, меттигаш ма ярий вай. И некъаш тардина, шордина, Дера дина цунна президент гӀо ца деш, вай цхьа а ма ваций. И гӀо дичи шен болх кхачам болуш шек ца боккхуш берш ма хуьлий юкъахь. И шен деш долу гӀо, шен накъостал, паччахьо Рамзан деш дерг, эцна гӀон тӀе а дерзош махкахьа, Нохчийчохь уггар хаза некъаш, уггар цӀена некъаш хӀиттийнарг, бинарг, дӀа болх бойтуш верг Абу-Бакар ву. Вай бусулба ду нохчий, вай дайшкахь дуьйна вайна хезаш дерг тӀай диллар, цунах куьг Ӏоттар, некъ латтабар, и мелехь хилла, цара вайна тӀехь дитинарг иштта ду, и некъаш деш ву-кх иза. Ас шега цуьнга дӀаолуш ду, везан Дела, Абу-Бакар, ахь деш долу хӀума шадерг ма цӀена хуьлу-кх, ма дика хуьлу-кх дона. ХӀинца цо дойтуш долу вай некъаш, тӀайш, хьо хьаьжча дона, везан Дела, хӀокху тайпа болх беш метта цхьана метте еа юй техьа олий, хьан даг чу шеко кхозло-кх, хӀунда аьлча хьо даже Москва воьдуш, и дина долу некъаш, цхьаболу некъаш дона, хӀорш Абу-Бакар дина делахьара, ма дика хир дара-кх аьлла олу, хьан ойла кхоллуш хилча, тӀаккха и цӀена стаг хилар, дика белхало хилар, и массарна везаш хилар цуьнан билгало ю шайга дона. ТӀайш, ала йиш ю те царел чӀогӀа адамийн дахарехь оьшуш инженерни гӀишло ю аьлла? Массо а заманахь, муьлхха культурехь, массо а къаьмнаш тӀайш токхуш хилла, хиш тӀехула некъаш хӀуттуш, нахана дӀасалела, шашаренга мел дели гӀолехь токхуш. Уьш оьшуш хилла мах лелор, транспорт кхиорехь, уьш ца хилча йиш яц вай заманахь. Минавтодоран белхалойн доккха дозалла ду Теркхи тӀехула дехьа ОьрсийгӀала, Соьлжа-ГӀала вовшахтосуш долу 266 метр деха долу тӀай. Иштта Хаьнгаш-Юьртара 264 метр долу, вай республикехь иштта дуьххьара дина долу тӀай. Цу тӀайно аттачу новкъахула вовшахтесна Нохчийн Республика, иштта уллера ДегӀаста. И дарал совнаха гуттар а хи тӀех даларан кхерахь йолу уллера ши юрт кӀелхьаръяьлла. Помимо дорог у нас же есть ещё 236 мостов, вот, и где-то около 1300 трубных переходов, где-то 23 переезда. ТӀаккха уьш ша егге дуьйна, трубный переходаш даим содержать ян езаш ю, тӀаккха Ӏалаш ян езаш ю, мосташ дуьйна, аварийный мосташ, хӀинца дисина аварийный мосташ ду. ТӀаккха из них где-то, можно сказать, юха дадеш керла меттахӀоттийна где-то около 70-80 мостов вай тадина, дадина, дӀакечдина. Тахана в этом году, в 14-м году уже горный районашкахь ду, цкъа а тӀайш ца хиллачу меттехь дуьйна, тӀайш деш ду, некъ ца хилар хама, адаман дӀасадаха дуьйна, цхьа лар тохало, а тӀай ца хилча, адам дӀаса ца дало. Поэтому мы стараемся в первую очередь, приоритетное направление — это мосты. Вай дуккха тӀайш дадина, кхин тӀе дийр ду, Дала мукъ лахь дуьйна. Иштта вай махкана доккха маьӀна долу шорта ду некъаш. Уггар коьртачех цхьаъ Соьлжа-ГӀалара Шуьйта Итон-Кхалбелин некъ бу, Ведучи олучу метте хьалабоьдуш болу. Цигахь еш йолчу курортехь беш болчу белхашна чӀогӀа оьшуш некъ бара и. Кхин тӀе и курорт Соьлжа-ГӀаларчу аэропортаца вовшахтосуш болу некъ бара. Иштта Шуьйта хьалабоьдуш болу некъ, тӀаккха Рамзан Ахматович йоккха успех ю и тахана. В целом хьалаьцча тахана и некъа тӀехь болх беш дӀадоьлхуш ду. ТӀаккха цига тӀе веза дуккха ницкъ бу. Иза лично под контролем бу паччахь. Дала мукъ лахь, иза а дуьйна юьхькӀен болуш чекхбер бу аьлла хета суна. Первые 10 километров буквально через месяц-полтора оха сдать йийр ю. В три слоя асфальт диллина, кечйина. Вот единственное, что осталось сегодня, там ожидалкаш йисна, вот, да, разметка. Вот мы сейчас месяц-полтора закроем, и некъ дуьйна хаза дика шера чекхбаьлла. Шайн кхидӀа болчу хьежамех, кхидӀа бан безачу белхах дуьйцуш, Абу-Бакара билгалдаьккхира дан дезаш кхин а шорта гӀуллакхаш хилар. Тхан болх Ӏаламат чӀогӀа дика болх бу, хӀунда аьлча оха цхьа жимма меттах а девлла, и деш долу хӀума качественно, хаза дика дадина, и тӀейогӀу агӀо хӀума шаьрдина, кечйина дӀахӀоттийча, гагуш болх бу тхан болх. Цундела нахана и хаза хета, тӀаккха и хаза а хетта, эцу наха там хила тхош дуьйна, доцурш дуьйна, тхуна ду моттало цара чудуьйла, тӀедуьйла аьлча. ТӀаккха суна къаьсттина главы администрации цара доккха накъосталла до тхуна, дика накъостий бу, цундела тхаьш далуш хӀума тхо мелла а дуьйна, царна гӀо дан хьовсуш тӀаккха. Каждое министерство, ведомство, команда цхьана стага, Дала декъал войла, дӀадолош дуьйна, Аса нехан санна дуй хьуна, шегахь хьекъал, кхетам, ийман долуш стаг дуй хьуна, дӀа а долийна, цхьана бух тӀера дуй хьуна, кхоьллина йолу команда тахана галъяьлла яц, Дала мукъалахь, дено, дено, дено чӀагӀдалар доцург, тӀаккха иштта вай дӀадоьлхуш хилча, Дала мукъалахь, гӀала кхин хазлур ю, некъаш кхин талур ду. Нах вайх хьега а хьоьгуш, Дала мукъалахь, дехаш хир ду-кх вай. Оха чохь со парламентехь ву. Оха тхайн вай тхьамдега, вай паччахьега кехат яздина, цунна деза совгӀат лахьара аьлла. Цо бинчу балхана. Тхаьш цунна болх гуш дуй хаийта, тхаьш цунна пусар дой хаийта, и стеган ларам бой хаийта. Мехкан къонах ву-кх Абу-Бакар. Дала вайна латта а войла, Дала дукха вахавойла. Иштта паччахьан накъост волуш, шен юьртана, халкъана иштта накъост хила гӀерташ, иштта юкъахь дакъа долуш кӀентий хилар, нохчийн халкъан кхиам бу и республика, нохчийн вайна йитина Ахьмад-Хьаьжас маьрша некъа тӀехь республикан кхиам бу-кх и хилар. Сан цуьнца боккха ларам бу, суна цунна кхин дуккха дика ала луур дара, Дала дукха вахавойла. 70-й, 71-й, 72-й, 3-й, 4-й, 5-й годы. Эцу шерашкахь ишколехь доьшуш ву и Тумаджиев Абу-Бакар. ТӀаккха цхьаъ санна дика кӀант вара, тӀаккха дика доьшуш вара, тӀаккха шеца болу накъост гӀиллакх, яхь йолуш вара. Совнах хӀума а дацара, тӀаккха цул тӀаьхьа, деш ваьллачул тӀаьхьа, ойла юкъахь, цӀахь волчу хенахь, арахьа хӀинца тахана Ӏедал гӀуллакхехь вовзуш, гӀиллакх, яхь йолуш, нахаца диканехь, вонехь волуш, тӀаккха нахана дан дика долуш, шен йиш йолчу гӀо деш, дика накъост ву, дика юьртахо ву. Абу-Бакар вайна ма хаьара, хӀо сахьт хьалха дуьйна а суна, вовзачхьана дуьйна, дика кӀант волуш, даг чу къобалвеш дӀавалийна вара. ХӀинца хӀо сахьт цо гойтуш дерг хӀун ду? Махкана а гуш, действительно, цо беш болу боккха болх бу цо. Боккха болх хилла болу. ХӀунда хьуна массо а хӀо Нохчийчохь, массо а маьӀӀехь некъаш табайш, массо а агӀор и болх беш ву иза. Абу-Бакар с первого класса цхьаьна дешна ду тхо. Кегий долуш дуьйна, тахана лелачу дийне кхаччалц уьйраш йолуш, вовшийн тӀекхачар долуш, вовшашца гергарлонаш долуш ду тхо, соьца хилла ца Ӏаш, тхо цхьаьна деш долчу машарций тахана а доцуш, дукха зима волуш дуьйна, Абу-Бакар массаьрций вазавала а хууш, массаьрций кӀеда-мерза а волуш. Ас тахана мел дукха ойла йичи, кегий долчу хенахь массо а кепара хӀума нис ма лой. Суна схьахетарг и цхьаьнцций дойне ваьлла ала меттиг а ца гина суна цкъа-цкъа а. Массаьрций цхьатерра кӀеда-мерза зима волуш вара, тахана ма хӀетий а ву. Дика ларамца, дика цӀе йоккху Абу-Бакаре юьртахь, тӀаккха шен юьртахь ларам ца хилча, доьзалехь ларам ца хилча, юьртахь ца хилча, юьртахь ларам ца хилча, кӀоштехь ца хилча, кӀоштахь ца хилча, республикехь ца хилча. Цундела ала майра, ала дан тоьшалла ду Абу-Бакара, дика хила ма везара паччахьа, республики, команди, халкъа, шена тӀебиллина шен коллектива дика накъост ву-кх. Абу-Бакар, Дала тӀаьхье беркате йойла цо бечу белхан, Дала аьтту бойла цуьнан, халкъана, махкана, Дала муьтӀахь войла халкъ, цунна муьтӀахь дойла, Дала муьтӀахь паччахьна а войла иза. Тахана санна Дала муьтӀахь, хаза маьрша волуш паччахьца чекхвала Дала аьтто бойла цунна, паччахьна и дукха везий хаьа тхуна массарна а. ХӀунда веза паччахь, и веза хьаъ долу дерг, Абу-Бакар дика накъост ву, дика белха ву. Паччахь атта ца ло, Рамзан Ахматович атта ца ло оценка белхалочунна. Абу-Бакарна майрра хаза шен самукъа а долуш ло цо оценка, цунна мах хадабо Абу-Бакаре цо дика белхало а волий. Цундела иза тхуна тхан дозалла а ду, тхуна там хуьлу. Дала шен кхиамехь кхиа, кха Абу-Бакар-Хьаьжа сов а ваккхийла, къинхетаме хир волчу Дала Рамзанна, вайн мехкан дена, гонах оцу некъ билларехь зе велла, халкъана пайде ваьлла волуш волу Абу-Бакар санна, накъосташца го хӀоттабойла Дала вайн паччахьна. Хедар доцуш долуш долу дика ду иза, садакъатун джария аьлла, лела сагӀа аьлла. Цхьана а заман чохь оцу некъашца пайда оьцуш халкъ мел ду. И некъаш байтина волуш волчу Рамзанна а, и бина болчу белхалошна а, оцу белхалошна тӀехь куьйгалла латтийна волуш волчу Абу-Бакарна а Делера ял хуьлуш лаьттар ю, цкъа а оьшуш йоцуш. Дала оцу диканехь совбахийла уьш, Дала Ӏалаш а бойла уьш, Дала кхиамашкахь совбахийла.